Hnub no puab muab peb tus neeg khob tuag, peb tuaj hais, ces puab dua xu xis, cov kaus mom ntsuab no khob tuag, tua tuab neeg cov no. Cov nyab laj hlawv dev no tsis zoo. Muaj cai tsis hais cai tua tib neeg na. Kuv li tes heev ntau, ntshai. Tua yus tib neeg kuv qhov no txhaum. Kwv tij na, tej xwm txheej no yuav tau cov Hmoob tshiab xwb ne, peb cov Hmoob qub no ua tsis tau noj na. Koj yam kuv thauj puab tav nyaum ua puab zam cuag. Cov puab tav. Tig tom ntej xwb mas txhob tig tom qab. Tso ib co zwm kuam twm vem tuaj hab. Nyob zoo kwv tij, hnub no peb tuaj nrog nom sib ntaus no. Pluav ntxhia mus tsob ntxhia yog ntsej muag ko. Yog qub tub rog ko. Yuav txog ntawm koom kwv tij. Tsheb nyab mas muaj pej xeem hab muaj cov nom tswv no na, tsis muaj pej xeem muaj cov no. Ua plov dlig no na. Mej cov ua tsev siv zog ntsis mas. Thì có hai câu chuyện thôi, một câu chuyện là xe có cái tính mạng bây giờ có đúng hay không? Bây giờ bà con nghe tôi nói này. Đấy, cái thứ hai nữa thì xe là có đúng số người đấy là có đúng cái bản người đấy không? Bây giờ thì không cần xe nữa thì, khi không phải nữa thì làm gì mà xử lý được? Bây giờ cán bộ giải thích như này nhá. Hôm qua tôi đã nói rồi đúng không? Mỗi thành phần này, bố đẻ đâu? Bố đẻ của ông Hạng Số Lùng đâu? Bố đẻ đâu? Bố đẻ đâu? Bố đẻ mất. Bố đẻ mất. Vợ đâu? Vợ ông Hạng Số Lùng đâu? Vợ đã khâu chỗ này. Con trai đâu? Con trai, con gái trên 18 tuổi đâu? Hết mà, tất cả đây là tất cả đúng rồi. Con trai, con trai hoặc con gái trên 18 tuổi. Bây giờ con trai, con gái trên 18 tuổi. Bây giờ người chết rồi, cho đi xe đi. Là có người về. Về cái việc người chết trong buồng tạm giam tạm giữ theo điều 10 Nghị định 120 năm 2017 về việc người chết trong phòng tạm giam tạm giữ, những người có liên quan nhá. Tôi thông báo lần nữa này, những người có liên quan này, bố đẻ của ông Hạng Dúa Lùng đâu? Có bố đẻ không? Mất rồi. Mất rồi đúng không? Mẹ đẻ có không? Mẹ đẻ. Mẹ đẻ có không? Để cán bộ hỏi đã. Mẹ đẻ có không? Có. Có chứ, mẹ. Họ đi đây rồi này. Con trên 18 tuổi. Con đâu? Những thành phần đấy là những thành phần trực tiếp. Con đâu? Con trên 18 tuổi đâu? Con đâu? Con ông Hạng Dúa Lùng trên 18 tuổi đâu? Đây. Em đứng trong cái này. Em bà con em đứng trong cái này. Con, còn anh em nào trên 18 tuổi nữa không? Mình bây giờ cán bộ không biết tiếng Mông. Là tới cán bộ sẽ học thêm. Ib txhia Hmoob xwb, yog kom ib txhia Hmoob, Hmoob li ntau xwb. Kwv hais lus Hmoob xwb, yus yog Hmoob. Cov no ces tsis ntsa yog Hmoob, puab lam hais lus Nyab Laj yus xwb los mas. Tsuas paub tias thov peb mus xauj, peb tsis mus ua phem tus dab tsi na. Kom peb tuaj txog no ces peb nyob tom no tsis cia mus saib ua cas. Muaj pej xeem hab muaj mej yog ko, muaj peb pej xeem mej yog ko ua saib plev ua saib cas. Mej ua saib pej xeem saib kom ncaj, mej nom ko mej ua lus saib plev. Muaj peb yog pej xeem mej tau ua nom ua tswv li ko puas mas. Bà con bình tĩnh này, từng người nói một thì cán bộ mới nghe rõ. Từng người nói một. Từng người nói một. Từng người nói một. Bây giờ nhiều người này nói cán bộ nghe không hết được. Từng người nói một. Đấy, bây giờ bà con ý kiến như nào? Từng người nói. Bây giờ cái hiện trường nhá. Hiện trường. Những người không liên quan không được xem. Em rõ chưa? Không sờ vào người cán bộ. Đứng cách xa cán bộ. Bà con không sờ vào cán bộ. Đứng lui ra. Bây giờ ai là người có tiếng nói nhất ở đây? Ai là người nói nhất? Ai là người tiếng nói nhất ở đây? Đứng ra nói chuyện. Bà con cử đại diện nói chuyện. Bây giờ nhiều người nói như này. 10 người, 10 người. Tsis kheev nkag no no tes peb rov qab xwb os. Tsis kab tes twb tsis kuv hais lus nyav, kuv tsis ntsug koj tham ntau. Twb tsis nyiam hais ib lus lus li. Heev thiab hlo xwb tes los. Hiện trường phá hư đã là quy định nhá, thì không thể làm trái được. Không phá, không phá. Hiện trường của các anh dựng thế nào, chúng tôi vào xem thôi. No, Hmoob tsis paub hlub Hmoob mas yog no. Hmoob tsis qab xyuas Hmoob mas yog no. Hais lub nội dung chính thôi, cov ko mas không vấn đề. Lawv yog hais, hais lub nội dung chính ka, lawv tuaj tod no cas tus neeg no tử vong, tus neeg no tử tuaj. Mas hais lub nội dung chính, nej puas tuaj mab tau kuv tas tias li, yog tus neeg no ua cas ho tuag. Sau qhov chaw uas nws dai tuag hiam na lawv tsis tau muab tshem tawm mas peb thiaj ntseeg lawm. Lawv muab ntaus tuag lawm. Txhob ntseeg qhov nws dai tuag ko, txhob ntseeg. Qhov ko tuag lawm puab lam dai xwb. Mej haj ntseeg kuv, kuv tsis ntseeg. Puab twb muab ntaus tuag puab lam coj dai xwb. Qhov ko mej haj yooj a. Qhov ko mej mus yooj a. Qhov uas nws dai tuag mej haj yooj tau puab tsis mas nws twb tuag puab lam muab coj dai puab lam muab ua xwb na. Tuag yog tsis tuag zoo muab phua xwb. Puab yeej yog tuag lawm puab lam muab coj mus ua xwb. Txhob ntseeg cov ko kiag li. Dai tuag es yuav muab phua. No na, tuaj xauj peb tus neeg tuag lawv cov no tsis pub mus. Nyob pab pab nraum koom no, lawv tua neeg tuag lawv tsis muaj cai thiab, tsis pub mus tseem tab tom cav no. Kev tuaj tim no tuaj ncauj kev. Tôi cũng không được xem cái người của nó mà.